Ég heiti Anna Garðarsdóttir og ég vinn í PTI, eða Process Technology and Innovation. Ég með BS-gráðu í rekstrarverkfræði í Háskólanum í Reykjavík. Svo ég með meistarapróf í stærðfræði líkanagerð og útreikningum frá DTU í Kaupmannahöfn. Það sem mér fannst spennandi við Alvotech var í rauninni að fá að taka þátt í að bæta líf fólks. Það mjög hvetjandi að starfa hjá fyrirtæki þar sem það markmiði að gera líftæknilyf aðgengileg fyrir alla sem þurfa að halda. Mitt hlutverk innan PTI að nota stærðfræðilíkön og gagnalíkön til þess að spá fyrir ýmsa þætti ferlisins sem gerir það kleift að fækka tilraunum og fá betri innsýn inn í það flókna ferli sem þróun líftæknilyfja. Það náttúrulega frábært að fá að starfa í frábæru teymi vísindamanna og sérfræðinga við nýsköpun í rauninni sem að mér þykir einstaklega spennandi.